Tere, head inimesed! Näitan teile ka nüüd natukene Vikati mehe köögipoolt. Et oleme Elvas ja teostame kahe männi raiet. All on siin mõnusalt hubane, hooneid ja jalgteid on täis. Ilmselgelt peaksid need terveks jääma. Aga selleks, et need jääksid, näitamegi siis kenasti, kuidas on võimalik niimoodi need puud maha saada, et kõik jääks terveks. Ja herra Helar seal üleval korvis, saeroolis. Ja herra Taavi köie peal. Nii, nüüd põgenen peigesse kohta. Nii, jõuan. Härra Martin köi otsas. On niimoodi, et see sektsioon on ülesse ankrupunkti külge kinnitatud ja siis ta liugleb siin vaikselt alle poole. Võt, arvestades seda, kui me ei peaks näiteks kasutama neid köisi, näitan, kui palju meil seda ruumikest on siin. Igal juhul pakk oleks üsna keeruline sealt ülevalt alla saada niimoodi, et ta ei vigastaks. Aga veel siis on meil siin köiepidur, see punane. Läheb siis sinna ülesse blokki külge. Ja nii need puud kenasti ohutult alla saavad. Aga hästi, igal juhul tänud taaskord vaatamast ja kohtumiseni.